ütlen ka veel sellised soovid ja tervitused võiks ütelda ka. Täna meie armas vend Dmitri Makarenko siis kirjutas kirja ja enne seda Pakistani minekut ja just ütles ka seda, et oleks vaja tuge, et ta teab, et Võrus on neid sõpru ja kirjutas mulle selles usus, et me võimaluse korral võiksime aidata seda, et see asi võiks korda minna, sest ütles, et kõik eelarve veel ei ole koos. Ma kirjutasin vastu, et meil on juba plaan olemas, et homme õhtul me paneme uuenslas kokku ohvri, kes soovib toetada seda Pakistani sõitu ja pühapäeval ka siin teeme selle eri ohvri võimaluse, nii et lihtsalt tuletan ka meelde. Ja kindlasti hoiame ka seda venda ja seda sõitu ja kõike seda ettevõtmist kindlasti palves ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja ma usun seda, et kui me oleme nendes asjades kaasas, et ei unusta Jumal siis meid ka. Küll ta läkitab oma sulased meile õigel ajal, õigel moel ja sellepärast teeme seda asja ka usus ja rõmuga. Aga nüüd tulen tänase sõnumi juurde, mis on südames jagada ja ma loen täna kõigepealt Hebra kirja 4. peatükki 12. salmi. Ja see salm räägib meile Jumala sõnast. Ja see räägib seda, et Jumala sõna on elav. Ja Jumala sõna on terav. Ja sellepärast me läheme täna tegelikult väga, võiks ütelda ühtemoodi, väga ohtliku asja juurde. Kui tegu on terav asjaga, mida teravam on nuga, seda ettevaatlikumalt pead sa temaga ümber käima. Nürinoaga on lihtsam. Aga kui on väga terav, siis sa kindlasti pead olema palju ettevaatlikum. Aga kuidas Hebra kiri meile kirjutab siin? Sest Jumala sõna on elav ja tõhus ja vahedam kui ükski kaheterane mõõk ning tungib läbi, kuni ta eraldab hinge, vaimu, liigesed ja üdi ning on südame meelsuse ja kaalutluste hindaja. Kui nüüd see salm ainult, mida me praegusel hetkel lugesime, siis mõne tähele, et ega ei olegi nalja asi olla Jumala sõna juures koos, kui see on nii terav asi. Ja kui selle terav asjaga hakatakse nagu midagi tegema ja korda saatma, mida ta teeb? Ta on elav, ta on tõhus, ta on väga tegutsev, ta on väga tootev, ta on vahedam sellest tõlkes öeldud või võib ütelda siis, et ta ongi see terav, eks? Ja ta tungib läbi, ta jõuab kohale, ta saavutab midagi sinu juures. Ja mis seal oli veel öeldud, ta hindab ka meie südame meelsust, meie kaalutlusi. Edasi veel on öeldud, ja ükski loodu ei ole tema ees nähtamatu, vaid kõik on alasti ja paljastatud tema silma ees, tema ees, kellele tuleb meil aru anda. Nii et oleme Jumala sõna juures. Vahest võib-olla ma oleme niisuguse soovi ärjumisega, et Jumal, me tahame, et sa ikka kindlasti trösti ja lohuta ja paita meid ja siis on meil asi jälle hästi. Aga see sõna ütleb väga selgelt, et Jumalal on õigus. Kui tema tuleb oma sõnaga, siis ta võib seda operatsiooni meie juures teha. Jumala operatsioonid on oskuslikud. Need on sellised, mis tegelikult ei kahjusta meid. Ta ei võta kunagi meie käest ära seda, mis on hea, vaid me võime usaldada ennast tema kätte täielikult ja lasta saadab neid asju korda, mis on vaja. Profeet Isaia ütleb seda ju, et nagu teise pildi, et Jumala sõna on nagu vihm ja lumi. Nagu kuidas vihmaga on? Kui katusega on hästi, siis pole vihma käda, eks? Aga kui katus on kehva, saad märjaks. Ja mis moodi sa siis täna selle vihma käes tahad olla? Et võtad vihma varju ruttu välja, et kui Jumala sõna on vihm ja lumi. Ja mässid ennast soojemani riidesse. Ei, las olla täna ka niimoodi tegelikult, et las saame märjaks. Las see läheb kohe igale poole. Sellepärast, et võtta, kui see vihm tuleb taevast alla, seal on see pilt toodud just maaga, siis ta pehmendab seda maad. Ta teeb kobedaks selle maa. Ja tahad ka kobe olla. Las, Jumala sõna teeb seda su juures. Ja sa võid mõtta, kuidas tahad seda, eks praegu, kuidas sulle see sobib. Ja, aga tegelikult see nii on, et kui sa jääd kuivale, sa oled kõva, sa oled kivistunud. Ja sellepärast, vaata, kui tähtis on see, et me käime tihedalt Jumala sõna juures koos. Jälle saame seda kastet, jälle saame seda vihma. Me ei kuiva ära. Me ei kuiva ära, me ei lähe kõvaks. Me ei hakka pragunema ja kiitus Jumalale selle eest. Ja
kui Jumal on ütelnud sedasi, et tema sõna on selline, et ta saadab asju korda ja tal on omad eesmärgid, siis las ta tegelikult seda teeb. No kas ta alati seda teeb? Jeesus räägib tähendamise sõna ja ütleb, et on neli põllumaad. Tegelikult võimalus ka nii, et see ei lähe tegelikult palju hästi nagu kuidagi korda. Ja ainult see üks hea põllumaa, seal tuli vili, 60, 30 või 100 korda. Ja teised põllumaad olid tegelikult väga vähe viljakad. Ja sellepärast me võime vahest olla selle Jumala sõna vihma käes, me võime olla selle kaheterase mõõga ees ja ka selliselt, et kus see väga palju meie juures korda ei saada. Ka see võimalus on tegelikult olemas. Sellepärast, et millise positsiooni me võtame. Võib-olla tõmbame endale vihmavarjud peale, keebid ümber, teeme kõik selleks, et see kuidagi meid märjaks ei teeks, et see kuidagi meid ei lõikaks, kuidagi meid ei puudutaks. Ja samamoodi on see võimalik. Aga olgu see täna nii, et kui me oleme sellist pilti siin praegu Jumala sõnast maalinud, et oleme vabad Jumala sõna ees. Ja kui tema seda välja läkitab, siis ta läkitab selle hea eesmärgiga ja meiega kindlasti ei juhtu mitte midagi halba, kui me oleme tema sõna juures olnud. Jumala sõna omab kahesugust lõhna. Evangeeliumi kuulutus, apostel Paulus kirjutab niimoodi, see on 2. Korintuse 2, 15 ja 16 salmid. Me oleme ju Kristuse hea lõhn Jumalale nende seas, kes päästetakse, kui ka nende seas, kes hukkuvad. Ühtedele lõhn surmast surma, teistele aga lõhn elust ellu. Ja vanemast tõlkes on räägitud nagu lihtsamalt öeldud surmalehk ja elulõhn. Need asjad on lihtsalt. Et me võime selle Jumala sõna kuulutamise juures kogeda ühte kui teist. Ja ma usun, et me olemegi viimasel ajal kogenud. Vaata, kui on eriti selline väga terav ja väga raske sõna, no siis tuleb seda surmalehka väga kergesti. Aga see ei pea olema sulle surmalehk, kui see on Jumala sõna. Sealt võid saada seda elulõhna. Ja sellepärast täna ma tahaks soovida seda, et me kontrolliksime nagu läbi seda, et mis lõhna meie kogeme, kui me Jumala sõnaga kokku puutume. Sellepärast, et tegelikult Paulus ütleb niimoodi, et nende seas, kes päästetakse, on see nii, et meil on elulõhn. Me tunneme, et selles on elu, selles on tõeline elu ja sellepärast me võtame seda julgelt vastu. Ja need, kes on hukkumas, no neid mõistab see kindlasti hukka. Ja sellepärast on see niimoodi, et ega kõik inimesed ei tahagi tulla Jumala sõna juurde üldse ja kuulata seda ja ei taha seda lugeda, ei taha seda tähele panna, sest no see hakkab süüdistama. See hakkab näitama neid asju, mis on valesti ja hakkab hukka mõistma. Ja sellepärast on see nõnda, et ühte ja teist saab samamoodi kogeda. Jumala juurde me võime tulla kahte moodi. Ma usun, et me täna oleme need, kes me oleme tulnud südamega. Nii nagu prohvet Jeremia kirjutab oma raamatus, et uue seadusaeg on südameaeg. Ma panen käsud teie südamesse. Ja me oleme nii avatud, et me ütleme, et Jumal, me tahame kohe niimoodi, et su sõna, lasta tuleb päris südamesse. Lasta seal hindab seda meie südame meelsust, meie kaalutlusi, olgu selleks hindajaks, me võtame selle lihtsalt vastu. Aga Vanatestamendi rahvas, kuidas nemad olid, kui sealt prohvet Jeremiat lahti teha 31. peatükist? Ja siis on öeldud, et 31 ja sealt edasi. Vaata, päevad tulevad, ütleb Issand, mil ma teen Iisraeli sooga ja Juuda sooga uue lepingu. Mitte selle lepingu sarnase, mille ma tegin nende vanematega sel päeval, kui ma võtsin nad kätt pidi, et nad viia välja Egiptuse maalt. Selle mu lepingu nad murtsid, kuigi ma olin nad võtnud enese omaks, ütleb Issand. Ja see esimene leping oli kätt pidi leping. See oli nagu tiritud. Ja võib-olla võib olla meie elus ka sellist aega, kus tegelikult on vaja nagu ka seda kättpidi asja teha. Lapsi tuleb tuua käe kõrval. See on väga õige viis, et sa võtad lapsel käest kinni ja tuled temaga koos. Ka kättpidi tuled Jumala kotta. See on täiesti loomulik ja õige asi. Ja lapsel on tegelikult väga turvaline veel, kui sa hoiad tal käest kinni. Ja see on täiesti õige. Ja niimoodi me näeme, et vanas seaduses oli täpselt see aeg, kui
Iisraeli rahvas oli juba Egiptuses sündinud, siis ühel päeval Jumal toob selle rahva kätt pidi välja. See oli olja rahvas. Seal palju neid asju teisiti nagu korraldada ei saanud, vaid ühel hetkel oli see asi viidud nii kaugele, et tegelikult oli ju see Vaaro oli see põhiline põhjustaja, kes ütles, et minge siit ruttu minema. Minge siit nüüd ruttu minema. Ja kaduge mu silmalt kõik ära sellepärast, need Jumala tunnustähed ja imed ja nuhtlused ja kõik asjad, mis sealt üle käisid, need läksid liiga raskeks. Esmasündinud juba surid ja siis oli see rahvas läks välja. Aga see oli vaata see kättpidi toodud rahvas. Ja sellepärast oli see kättpidi rahvas oli varsti niimoodi, et varsti nad nurisevad seal. Ei meeldi see ja meeldi teine, ei ole see sööki, ei ole see jook. Ja tuleb nurin nagu kiiresti. Ja profeet Jeremia ütleb, ja selle lepingu koha pealt ütleb, et see kättpidi lugu lõppes selliselt, et nad murdsid selle. Ja siis Jumal ütles, et kuule, et nii ei saa. Ma pean saama selle asja nendele südamesse. Ja kui see on nende südames, vaata siis on hoopis teine lugu. See leping, mis ma teen pärast, see on selline, see seadus on kirjutatud nende südamesse. Mina olen nendele Jumalaks ja nemad on mulle rahvaks. Ja Jumal tahab sedasi, et see oleks täiesti südamega asi, kui meie oleme teda teenimas ja otsimas. Me teame, vanast testamentist ma mõned mõtted tulid, mõtlesin, et keda seal kättpidi välja toodi. Välja toodi näiteks Loti pere Soodomast toodi kättpidi välja. Seal oli mitu korda tegelikult, kus Loti pere oli, kõigepealt olid need mehed, kes tulid Lotile külla, esimese Mooses 19.10 öeldud, siis mehed sirutasid käed välja ja tõmbasid Loti enese juurde kotta ja sulgesid ukse. Kõigepealt nad lihtsalt vaatasid, et kuule, et asi on ümberringi väga ohtlik, tirisid kähku Lotiga sisse uks kinni, kättpidi. Aga siis, kui juba oli vaja ära minna ja põgeneda Soodomast, siis ja kui nemad veel kõhklesid, siis esimese Mooses 19.16 on öeldud, ja kui ta veel kõhkles, siis haarasid mehed kinni ta käest ja ta naise käest ja ta mõlema tütre käest, sest issand tahtis teda säästa. Ja nad viisid ta ära ning jätsid väljaspoole linna. Ja nii, et selline päästmine toimus vanast testamentis veel ka Loti pere juures. Apostel Peetrus räägib sellest teise peatüki 2.7. Ta kiskus hukatusest välja õige mehe Loti, keda kõlvatud inimesed vaevasid oma liderliku eluviisiga. Aga nüüd tegelikult stopp. Teeme selle koha peal ka, et äkki on sul neid inimesi, keda peaks veel nagu kättpidiga aitama. Võib-olla see esmane kättpidi aitamine tuleks ära teha. Sellepärast, et südamega veel ei oska. Ja mäletan, see oli minu isaga selline lugu. Ta oli väga tänulik, ta oli Tallinnas ja ta ei näinud, et ta oleks võinud trammi peatuses auto olla jääda. Üks mees, vanast olid sellised teised trammi uksed, et trammi uksi sai tõmmata ise lahti ja kinni panna. Ei olnud sellised, et ise sulgevad ja vaid, et ise võisid avada ja sõidu ajal ka olid vahest lahti lükatud. Ja siis see üks, kes oli juba trammis, hüpab korraks trammist välja ja lükkab teda lihtsalt auto eest ära. Juba pised rammi tagasi ja sõidab minema. Sest ta nägi, et ta ei näe seda autot ja jääb alla. Ja vahest on vaja seda kättpidi abi. Et sa lihtsalt lähed, tõmbad või lükkad, sa teed lihtsalt selle oma käega ära. Ja mus on sedas, et ka sellises vaimulikus mõttes on vahest vaja neid, kes tegelikult ise ei näe, ei koge, ei tunne, ei taju, on vaja neid just selliselt aidata. Ja on vahest vaja tuua neid tõesti ka ja juhatada Jumala sõna mõjupiirkonda kättpidi või anda midagi kätte ja küll siis Jumala vaim hakkab ühel päeval tööd tegema. Aga see õige asi sünnib siis, kui on südames. Sest et ega selle kättpidi asjaga nii kuhugi kaugele välja ei jõua. Ja sellepärast see uus leping peab ka tulema ja kiitus Jumalale, et Jumal on valmis seda tegema. Ja sellepärast on see nii ka, et oleme siin viimasel ajal rääkinud. Oleme rääkinud nendest lõpuaja sündmustest, millest Piibel ka kirjutab ja ilmutuse raamat kirjutab ja kirjutab, meile evangeeliumid kirjutavad, kuidas Jeesus räägib, et tuleb rasked aegu, tuleb sõdasid, tuleb maavärinaid. Pühapäeval me rääkisime, kui Jeesus sureb, on maavärin. Ainult Mattius oli see seismoloog, kes tegelikult viitsis nagu seda ära märkida, et kuule, et maaga värises ja ka ülestõusmise ajal oli suur maavärin. Teised läksid sellest nagu mööda, sellepärast, et see, mis ristil sündis, oli palju suurem kui see üldse mingisugune maavärin. Üks ta puha, kui palju palle seal neid oli, siis Jeesuse ristisurma kõrval ja tema ülestõusmise kõrval oli see kui null.
sellepärast, et see, mida Jeesus tegelikult tegi saatana riigis oma surma ja ülestõusmisega, see oli väga suur värin. Ja sellepärast see tühine värin, mis puudutas seda maad otseselt, noh, sellest ei tasugi palju rääkida. Aga nii kui me paneme tähele, et ega maa värin ei tõunud inimese usule. Usule tulid inimesed siis, kui püha vaim välja valati. Usule tulid inimesed nelipühapäeval ja me peame saama püha vaimu väe ja peame olema tunnistajad. Ja sellepärast me ei tohi segi ajada, et selliste hirmutavate sõnumitega me ei tohi mitte ühtegi inimest päästmisele. Tal võib ainult hirm südames kasvada ja või mis iganes võib juhtuda, aga ei tohi selle juures unustada, et on vaja evangeeliumi kuulutada. Sest ainukene asi, mis meid päästab, on Jeesus ja tema nimi, kui me teda püüame. Ja seda peab oskama teha armastuses, seda peab oskama teha püha vaimu väes ja see on siis tegelikult väga suureks ja kindlaks abiks nendele inimestele. Nii et nii need lood on. Jeesus ütleb kord seda, et kui ta räägib seda Latsaruse lugu, seda Latsaruse lugu, kus Latsarus on seal laual see vaene Latsarus ja rikas meeseks. Ja siis ta ütleb selles loos seda, et Abraham aga ütles talle, see on Luuka 16.31, mida ma praegu loen, kui nad ei kuula Moosest ja profeteid, siis ei veena siis ka see, kui keegi ülestõuseks surnus. Ja me vahest mõtleme, et kui midagi väga erilist kummalist sünniks, et võib-olla see toob inimese usule. Siin Lõunastis oli see taevajaani lugu, et kui tema oma matustel ärkas ülesse, see ei ole lugeda mitte seal, et inimesed seal matustel väga päästetud said, vaid nad jooksid laiali, sest see ehmates ära, kui surnu sul kestus istuma tõuseb. Ja see ei olnud mitte mingisugune muu reaktsioon ei olnud selle asja juures. Ja sellepärast me vahest mõtleme küll, et kui midagi väga vägevat sünniks, et see midagi teeks. Ja sellepärast Jeesus ütles, et nendel on Mooses, nendel on profetid, nad kuulaku neid. Et usk tuleb kuuldust, et ei ole vaja seal mingisuguseid selliseid lugusid teha. Jah, ma usun seda, et küll, et kui on selline usukeskkond juba ja kus on surnu pärast palvetamas inimesed koos ja hüüdmas Jumala poole ja surnu tõuseb ülesse ja sellises keskkonnas see võib olla, aga lihtsalt maailma nende lugudega meie tegelikult köita ei saa ja ei peagi seda tegema. Ja sellepärast Jumal on annud meile selle ülesand, et me läheksime ja kuulutaksime evangeeliumi. Kuulutaksime ja pea meeles seda, et evangeelium on rõõmusõnum. See ei ole mitte mingisugune ehmatamise sõnum, see ei ole mitte mingisugune hirmutamise sõnum, vaid see on rõõmusõnum. Ja sa ei saa ütelda seda, et sa evangeeliumi kuulutad, kui sa hirmutad. Sest evangeelium on rõõmusõnum. Sa pead kuulutama evangeeliumi Jeesusest Kristusest, et ta päästab, et ta aitab igas olukorras, et lahendused on olemas, üks ta puha, kui rasked ja keerulised on olukorrad siin selles maailmas või kelle elus, siis Jumal saab tulla oma abiga. Nii et kiitus Jumalale, et me täna võime mõnda neid asju rääkida. Ja siis, kui on nii, et ka meie kuulutame, ega sellest on ka veel vähe, tuletan seda ka meelde. Ära ole kurb selle juurest, kui siis ka inimesed veel Jumala juurde ei tule. Sellepärast, et keegi ei saa tulla, kui isa ei tõmba. Ja sellepärast täna, kui me oleme ka siin, siis me palvetame sellepärast, et Jumal tõmba sina oma vaimu läbi inimesi. Meil võib olla väga hea sõnum, väga vaimust juhitud ja tore, aga me võime seda püüda edasi anda, aga kui ta ei ole see inimene, keda isa on tõmbamas, siis tegelikult see võib kõik temast lihtsalt sellel hetkel ka täiesti mööda minna. Ja sellepärast palume ka täna õhtul seda, et Jumal anna meile tarkust, et kus on need inimesed, kellega sina tegeled? Kus on need inimesed, keda sina tõmbad? Et me tegeleksime nende inimestega, et me läheksime nende juurde, tegeleksime ja juhataksime neid, sest tegelikult nad on ju palju kergemini tulemas. Ja sellepärast aidaku Jumal, et meile jääksime üles need õiged inimesed. Ja need, keda siis nüüd isa on tõmbamas, siis nende asja on tegelikult, ja kui nad kuulevad sõna, mitte oma südant kõvaks teha. Seal on see võimalus ka veel, et ikkagi sa teed, sellepärast, et pead arvestama sellega ja kui me kuulutame ja räägime, mõistus segab vahele, räägib, arutleb, õpetab samamoodi, kogu su vana loomus, kogu su vana pagas, see kõik on tegelikult seal samamoodi abiks sellel hetkel, et sellest tõelisest Jumala sõnast eemale viia. Ja sellepärast see on tegelikult väga, väga võimas ja suur protsess üldse, kui keegi saab Jumala lapseks. See on tegelikult alati tõeline ime. Ja sa võid teid sa enda koha pealt ka mõtelda, et sa oled selles mõttes üks tõele nime, et Jumal jõudis oma sõnumiga sinuni välja. Nii, et sina said selle kätte, selle tähelepanu, et sa oskasid üldse seda tähele panna, seda vastu võtta, et sa said aru sellest koputamisest ja kutsumisest ja reageerisid selle peale ja sellepärast kiitus Jumalale, et see nõnda on. Jumala sõna on elav
ja tõhus. Ja ta on vägev, ta tungib läbi, ta eraldab ja ta hindab ja nii nagu me täna rääkisime ja teeme proovi, kuidas ta meid hindab. Teeme mõne koha sõnast nüüd lahti. Teeme esimese Tessaloonika kirja 5. peatüki ja 15. salmi kuni 24. Mõni võib-olla saab aru, mis kirjakohad need on. Kes piiblikoolis käivad, need võiksid aru saada. Seal meil anti selliseid salme, et võiks lugeda ja ma hakkasin lugema. Ja siis ma vaatasin, et see on sõna. Ja see räägib. Ja sellepärast loeme täna natukene ühes koos ka. Esimese Tessaloonika, 5. peatükk ja salmid 15 kuni 24 oli seal piiblikooli selline lõik antud ka lugeda. Vaadake, et keegi teisele kurja ei tasuks kurjaga, vaid taotlege alati head üksteisele ja kõikidele. Ja nüüd ongi niimoodi, sõna on loetud ja vaatad, et mida sa siis teed. Kas sa püüad kuskile kurjaga midagi tasuda, et keegi tegi sulle ja sul on siukene kiusatus, et tahaks teha, siis praegusel hetkel Jumala sõna tuletab sulle meelde, et vaata, et keegi teisele ei tasuks kurja kurjaga. Vaid taotlega alati head üksteisele ja kõikidele. Ajage taga, jälitage, püüelge head alati. See on niimoodi, et sa pead head, pead taga ajama. Tahab nagu eest ära minna. See ei taha nagu väga kergelt püsida. Ja sellepärast sõna ütleb siin, et sa täiesti aktiivselt tegelikult oleksid nagu hea küljes kinni. Ja püüaksid seda teha siis teistele, üksteisele ja kõikidele. Rõõmustage alati. Nagu sa oled alati rõõmus. Või tuleb vahepeal mõni vahe vahele ka. Aga sõna ütleb, et tuleb rõõmustada alati. Pidevalt, katkematult. Kui seda ma täna nii püüdsin uurida, et mis see tähendab, mida Paulus ütleb. Ja sellepärast, eks meil vahest juhtub seda ka, et tuleb vahe vahele. No tänage kõige eest. Me täna natuke püüdsime siin koosoleku alguses juba tänada. Aga sõna kutsub väga tõsiselt seda üles, et me tänaksime eest. Ma usun seda, kui sa oled kellegele teinud head. Ja see võeti väga ükskõikselt vastu. No natuke see puudutab küll. Et nii endast mõistetavalt juba vastu võetakse. Võiks ikka ju aitäh ka ütelda. Ja teate, me oleme Jumala moodi. Ja Jumalat puudutab see täpselt samamoodi, kui ta näeb, et kuule, võtavad jälle uue päeva niimoodi vastu, nii kui peakski olema nii. Et taevas rahulik ja kõik on hästi ja ise terve ja kõht täis ja võtate nii loomulikult, et see nii ongi. Paljudel ei ole rahulik, paljudel ei ole kõht täis, paljudel on palju viletsam see lugu. Ja mis moodi nad on üldse viletsamad inimesed siis meist? Mitte mingil moel. Üks abielupaar Süürias tegid pildid seal ühes linnas, võib-olla nägid ajalehest, eks? Seal läks lihtsalt seal lammutatud linnas. Vaata, meie ei näe niimoodi, et linnad on lammutatud. Aga teised näevad niimoodi, et on linnad lammutatud. Linnad on lammutatud, linnad on tühjad. Ja pruutpaar otsustas, et teema oma pildid seal. Ja sellepärast, ja tegelikult oli selles nagu sõnum tervele maailmale, et kellel on veel linnad terved. Tuled on akendes. Veed jooksevad, toad on soojad. Sellest on nagu tänada. Ja sellepärast on see niimoodi, et tänage kõige eest. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et täna, kui me neid mõnda kohta loeme, et siis see tõesti ärataks meid seda tegema. Sest see on see, mida Jumal teilt tahab Jeesuses Kristuses. Me tahame kangesti vahest, et me tahame olla Jumal sinu tahte täitja. Me tahame sinu tahtes püsida. No tänad Jumalat, oled juba ühes osas tema tahtes. Tänulikkusega sa oled Jumala tahtes. Ja tegelikult on see niimoodi, et tänulikkusega sa tõmbad teisi kaasa. Apostel Paulus, kui ta on seal mere peal juba paar nädalat rasket tormi, siis ta võtab leiva, ta tänab ja hakkab sööma teiste ees, et tekitada teistele samamoodi söögisu. Sest varsti peab ujuma minema. Aga liiga palju oksendand ja nälgid ja liiga tühjad kõik, et niimoodi ei jõua kaugele ujuda. Ja sellepärast oli lihtsalt tegelikult võtta, no ei olnud keeruline. Võtad leiva ja tänad korralikult ja hakkad sööma. Ja tegelikult meelitad teisi ka. Ma niimoodi, et kuule sööks ka. Võib-olla juba seisab sees. Ja proovin. Ja sellepärast nii see on, et kui me täname, see on teistele tegelikult ka suureks õnnistuseks. No edasi tulevad väga tõsised hoiatused veel, et ärge kustutage vaimu. Ja see on väga tõsine hoiatus. Me võime kurvastada vaimu, Efesuse kirjas on öeldud seda. Ja no kuidas juhtub? No me oleme siis Jumala vaimust targemad.
vaim küll ütleb, annab märku, kus tead, ma tean küll, kuidas käib. Ja sellepärast sõna ütleb, et ärge kustutage vaimu. Ärge põlastage prohvete endi. Profeteeringud, kahte moodi olid meie ees siin. Need, kus sajab taevast kive ja kõike. Ja need ülihead, kes piiblikoolis said veel paremaid ja need kogudusomad poolt ka päris head olid ju, mis kogudusomad pühapäeval olid, eks. Ja mõlemate peale me võime reageerida. No, see on liiga hea, et ma ei usu seda ka. See on liiga paha, ma seda ka ei usu. No, mida sa siis tahad? Ma mõtlesin selle peale, et teede peal on märgid. Hoiatavad märgid, keelavad märgid, suunavad ja igasugused, eks? Keeme asju joonistatakse. Kas hoiatav märk on üks hirmutav märk? No õnneks ei ole meil need pealuusid sinna tee äärde pandud selliselt, et kohe tapab, vaid ikka lihtsalt on see hüüumärk pandud ja hoiatused nagu selliselt, et nad ei ole nagu sellises mõttes mingid hirmutavad märgid. Aga nad on hoiatavad märgid selles mõttes, et võiksid ellu jääda. Isegi see kiiruse piirang. Kaks väga rasket õnnetust, eks siin viimasel ajal Eestis. Öeldakse, et 50 alas inimesed kannatavad. Ja sellepärast hoiatused, mis tulevad ka Jumala käest, ära võta neid kui hirmutusi. Kui sa võtad hoiatusest nagu õieti kinni, siis sa käitud selle järgi, võtad hoogu maha või vastavalt selle nagu on vaja teha. Need, mis on profeteeringute kaudu hoiatused, teate, mille need peab viima? Sa pead hakkama palvetama. Hoiatuste kaudu pidi tegelikult asi jõudma meeleparanduseni. Jumala otsimise. Need on hoiatuse mõtted, et inimesed muudaksid ennast. Jumala soov on see, et inimesed muudaksid ennast. Tal ei ole hea meel ühegi patuse surmast. Ta ei ole ennast muutnud selle koha pealt. Ja sellepärast ärgu jäägu meil seda mingisugust valet muljet. Jeesusel jah olid jüngrid ka, kes ütlesid Samaarias, et kuule, nad ei võtnud neid öömajale. Palume nüüd tule taevast alla ja kaotame selle koha ära. Mis seal on öeldud? Jeesus sõitles neid ja ütles, lähme teise külla, kus me magada saame. Aga seda ka ära ei põleta. Las nad olla. Ja sellepärast on siin, Jumalal ei ole jaam meel ühegi patuse surmast. Ta tahab, et kõik inimesed tuleksid tõetundmisele, meeleparandusele pääseksid. Ja sellepärast Jumal täna ka veel viivitab ja ootab. Ta on selles usus ja lootuses, et veel inimesed tulevad päästmisele. Ja et ka Eestimalt tulevad veel inimesed päästmisele. Ta on rääkinud, et siin tuleb ärkamine ja ta ootab seda, et no millal need inimesed tulevad. Paljud neist juba elavad. Juba aastaid elavad. Jumal ikka ootab, et no millal ta tuleb. No ma usun, et kui täna siin tunnistaksime, siis nii mõnigi tunnistus on selline, kus pikad aastaid sai lükatud seda päästmisel tulekut edasi. Ja saigi lükatud. Ma mõtlen seda, et osades olid just, et eriti need, kes on võibolla usklikest peredest ja on juhatatud ja isegi lapsena võibolla olnud ja siis kaugel ära ulgutud ja ei tea, kus oldud ja siis mitmete ädade ja viletsuste ja korrale kutsumiste kaudu on lõpuks jälle tuldud. Aga Jumal on kogu aeg tegelikult hoidnud elus. Vaata, ta selle oma elava ja teravaga teeb nii täpselt, et ta sind puruks ei löö. Ma ikka mäletan seda niisugust vana näidet, et vanad stantsid ja niisugused metallitööstuse värgid väga suured ja tonne, et siuksed, noh, ütleme, pressivad masinad. Ja siis selline vana stantsi peal töötaja võtab käe kella ja paneb selle suure stantsi vahele, mis võib tonne pigistada ja laseb selle nii täpselt, et ainult selle kella klaas on natukene tahmane. Suuri jõude, Jumal samamoodi tarvitab väga täpselt. Seda elavat ja teravat asja, seda vasarat, nii nagu Jumala sõna, ta tarvitab sinu juures kästi, sest et kui ta hakkab pauguga paneks, no siis oleksime laiad. Aga ta teeb armastuses ja ta ootab. Ja kiitus Jumalale, et ta täna seda samamoodi teeb. Mis siin veel oli? Katsuge läbi kõik. No kas see õpitab su enese uhkust? Sina võid kõik läbi katsuda. Saad ju tark. No, sõna ütleb niimoodi. Sul on lubatud. No vaata, kui armastav on Jumal, ta lubab. Tegelikult see sõna ütleb veel, et me võime proovida, me võime katsetada, me võime uurida. Ja sellepärast on see nõnda, et tõesti Jumal seda tahab. Ta ütleb isegi seal kümnise koha pealt, et proovige mind sellega. Katsuge, proovige. Jumal on lubamas ennast ka katsetada. Ja siis ütleb, et ja kui te katsetate ja leiate, et midagi on head,
siis pidage sellest kinni. Pidage heast kinni. Ja üks hea hoiatus, hoiduge igasuguse kurja eest. Sellest asjast hoiduge lihtsalt eemale. No näete, mis Jumal sõna teeb. Jumal läkitab välja, loed ja küll ta toimib. Lähme 1. Korintuse 14, võtame ühe teise koha veel. Ja 1. Korintuse 14 ja sealt loeme ainult esimesed 5 salmi kõigepealt ja natuke vaatame. Taotlege armastust ja olge innukad nõudma vaimuande. Eriti profetliku kõnelemist. Sest kes räägib keeli, ei räägi inimestele vaid Jumalale, sest keegi ei mõista teda, ta räägib vaimu ajal ju saladusi. Aga kes profetlikult kõneleb, see kõneleb inimestele need ehitamiseks ja julgustamiseks ja lohutamiseks. Kes keeli räägib, ehitab ise ennast. Profetlikult kõnele ja ehitab aga kogudust. Ma tahaksin, et te kõik räägiksite keeli, aga veel enam, et te kõneleksite profetlikult, sest see, kes kõneleb profetlikult, on suurem keeltega rääkijast. Olgu siis, et ta ise neid ka tõlgendab, et see ehitaks kogudust. No siin on kahest asjast on juttu. Keeltes rääkimine ja profetlik kõne. Ja Paulus kutsub üles väga, ütleb, et tegelikult ta tahaks seda, et oleks väga palju profetliku kõnet ka, kui me tuleme kokku. Et kui tulevad inimesed sisse, et siia Jumala kotta, et siis et see saaks välja öeldud, mis Jumal tahab ütelda nendele inimestele. Sest tegelikult, kui öeldakse seda, pastor Dimitri ütles ühes kohas kunagi, kui ta läksid külastama, astus ukses sisse ja lihtsalt võõras koht läksid evangeeliumi kuulutama ja üks naine, kes lava peal laseb tuppa, ütleb, et ja küsib ta käest, aga miks sa tahtsid endale enesapu teha? Me tavaliselt tervita inimesi niimoodi, eriti võõras kohas, et igaks juhust proovid järgi, et kas on tahtnud või ole. Tegelikult tahtis. See oli ikkagi teadmine, mida saad suust välja ütelda. See ei ole mitte see, et täna õpetati nii, et kui lähed, siis proovi nii. Ei, ära nii proovi. Aga kui Jumala vaim juhib selle peale, et sa pead nii ütlema, siis tegelikult see on abiks. Ja see inimene sai päästetud, on Jumala riigis ja Jumal on ta elu hoidnud. Ja sellepärast on see nii, et Jumal tahab tegelikult oma sulaste läbi, oma laste läbi, ta tahab tegelikult tarvitada meie suud niimoodi, et see läheks täpselt. Sest et vaata, kui ta see on elav ja terav asi, siis ta tahaks sellega nagu midagi korda saata. Ja kui teise inimese juures on vaja millegile tähelepanu juhtida, siis ta tegelikult tahaks. Ja sellepärast vaimuannid peavad meie keskel töötama, siis tegelikult Jumal saab meie juures tööd teha. Ja nüüd on see selline lugu, aga neid asju meie kontrollida ei saa. Absoluutselt kontrollida ei saa. Need me välja mõelda ei saa. Ja siis tekib meil vähekese kõhetunne. Aga mis jutt see on, mida ma siis niimoodi räägin? Niku keltes rääkimine võib jätta sukse kõheda tunded. Aga mida ma siis räägin? Ma ise ka aru ei saa. Ant Jumal saab aru. Ja nüüd on niimoodi, et tahaks ise ka teada. No, palu tõlgitsemisteks. Aga me ei pea kõigist asjadest aru saama. Ja ma usun seda, et me ei saa paljudest asjadest elus aru. Ja me nagu lepime sellega. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me ka selle koha peal oleksime julged, et me kasutaksime seda, mida Jumal on meie kätte annud ja et me kuidagi ei paneks seda halvaks ega kõrvale. Ja 39. salm samast peatükist ütleb veel, et nii siis mu vennad, taotlege innukalt profetliku kõnelemist ja ärge keelake keelte rääkimist, aga kõik sündigu viisakalt ja korra järgi. Nii et nii lõpetab Paulus selle õpetuse ära ja ütleb, et kuivõrd oluline ja tähtis tegelikult see asi on. Võtame vanast testamentist ühe koha. Iopi raamatut loeme suhteliselt vähe, aga täna teeme nii, et loeme Iopi raamatut ka. Ja seal on ka hoiatav sõnum. Hoiatavad sõnumid, ma lihtsalt ütlen praegusel hetkel, kui oleme täna siin nimetanud. Eks Soodom saab hoiatava sõnumi, Niineve saab hoiatava sõnumi, Jerusalem saab hoiatava sõnumi. Ja Jerusalema jaoks läks täide. Aastal 70 Jeesus ütleb, et siin ei jää ka templisi ja kivi peale. Ja see läheb täide. Ja see hoiatus tuli. Ja tegelikult see oli väga kasulik, et Jeesus sellest rääkis. Jeesuse jüngrid juba teadsid, kui nad nägid seda piiramist ja seda olukorda. Ja tegelikult neid apostleid juba seal ajutati ja need asjad arenesid nende jaoks nagu selles mõttes nagu soodsalt. Ja sellepärast Jumal räägib asju ette, mis tegelikult on sündimas ja mis on plaanis. Aga nüüd Iopi raamat 33 ja sealt 12. salmist toime natuke sedasi. Seal on nii, et need Iopi sõbrad, need kolm vanemat sõpra ei suutnud eriti aidata,
aga siis kõige noorem, kes hakkab rääkima, sellel on rääkida Jumala sõnum. Ja vaata, kui on Jumala sõnum, siis on elav, siis on terav, siis see puudutab, siis see on täpne, siis see on abiks. Ja sellepärast on väga suur vahe on vahel, et kui on elav sõna, siis see puudutab meid tänasel õhtul samamoodi ka, kui me räägimeks. Ja nüüd Hiopit samamoodi. Ja ta, see noor mees ütleb siis Hiopile väga selgelt siin, et vaata, selles sul ei ole õigus, vastan ma sulle, sest Jumal on suurem kui inimene. No ma usun ka, et me usume, et Jumal on suurem kui inimene. Mis pärast sa riidled temaga, kui ta ei vasta inimese iga sõna peale? Kui Jumal ei anna kõigest aru, kuidas ta ja miks on tegutsemas? Sest Jumal kõneleb ühel ja teisel viisil, aga seda ei märgata. Vene keeles on öeldud, et Jumal kõneleb ükskord ja kui ei märgata, siis kõneleb veel ka teinekord. Ja selles mõttes, et ta tahab tegelikult, et seda tähele pandaks. Ma usun, et me kõik oleme saanud vahest niimoodi rääkida, et ei panda tähele. Ja siis püüad nagu uuesti, noh, et kuidagi tähelepanu võita. Ja nüüd Jumal samamoodi, kuidas ta teeb seda? Ta proovib unenäos, öises nägemuses, kui sügav uni inimest valdab, voodis suikudes, seal ta avab inimeste kõrvad ja paneb pitseri nende manitsustele, et inimest pahateost eemal hoida ja mehe kõrkust kinni katta, et säästa tema inge auast ja tema elu oda otsa jooksmast. No kas on lõppkokkuvõttes paha? Jumal tahab hoida elus ja ta tuleb ka hoiatama, ta tuleb märku andma ja ta tahab tegelikult selleks, et säästa sinu inge auast ja sinu elu oda otsa jooksmast. Ka manitsetakse teda valu läbi voodis, kestva vaevusega kontides. On mõnel? Kestvat vaevust kontides, sest et Jumala sõna nagu räägib, need asjad on. Ja tegelikult see on niimoodi, et kui see juba natuke see nagu on, küsima, mis värk on, et mida sa siis tahad ütelda? Me vahest oleme hirmus kiirem, et saatan ka minema. Aga Jumal koputab parasega, ütleb, et kuule, et ma tahaksin sinuga kontakti saada. Vaata, kui Taavet oli patu teinud, ütles, et mu luudkondid nõrkesid. Tegelikult luudehädad, õrenemised asjad, väga seletud on andeks andmatus ja asjadega. Pigem on vaja jälile saada, et mis värk on, et mille pärast on luudesedad. Ja kui hakkavad luuedad, siis tegelikult on see sõnast üles leida. Mis viga on? No võib neid protsenti ka muuta, et kui palju juba on. Et siis tead, kui palju juba mööda on läinud. Aga tegelikkuses on see niimoodi, et sa oled pannud Jumala sõnast mööda. Sa oled pannud Jumala sõnast mööda, sest et ma mäletan, me üks vana vend oli siin kantses ikka juba aastaid tagasi ja ta nuttis alati, et ükski on luu ja kont pole katki läinud alati, kui ta see kantse tuli, ta silma veega selle koha luges, seal Taaveti lauludes, sa oled hoidnud kõiki mu luid konte. Ta võttis sest tõotusest kinni ja ta oli tänulik selle eest, et mul on luud on tugevad ja terved, skelett on tugev, see on väga vajalik. See hoiab sind, sul on hea kõndida, sul on hea seista. Ja sellepärast see nii on, et tegelikult Jumal teeb need asju. Siis vahest muutub vastituks ta elule leib ja hingele maiusroog. Ta ihu kõhetub nähtamatuks ja luud, mida ei olnud näha, paljastuvad. Nõnda ligineb ta hing auale ja ta elu sellele, mis toob surma. Aga kui tema jaoks on ingel, eestkostja 1000, kes kuulutab inimesele, mis on tema kohus, vene keeles on öeldud, kes kuulutab ja õpetab inimesele sirget teed, kes õpetab inimesele seda õiget teed, mida on vaja. Ja teate, kui seda õiget teed õpetatakse, siis mis juhtub? Siis Jumal alastab tema peale ja ning ütleb, vabasta teda auda minekust, sest ma olen lunaraha saanud. Siis muutub ta ihu noorus värskeks, ta pöördub tagasi oma nooruspäevadesse, ta palvetab Jumala poole, ja sellel on temast hea meel. Ta saab õisates näha tema palet. Tema annab inimesele tagasi ta õiguse. Ja vaata, kui ilus tegelikult on. See on kõik Jumala sõna. Ja see on võimalus ennast noorendada. Ei ole vaja neid iluoppe. Ei ole vaja neid süste. Ei ole vaja seda vaeva ja valu. Ja kõike seda üle elada. Sa tule Jumala juurde ja tead,
meil on nii palju neid tunnistusi , kuidas inimesed muutuvad nooremaks , kuidas inimesed muutuvad ilusaks . ja sellepärast loe , tee selle järgi ja sa võid kogeda , kuidas tegelikult Jumal õnnist ja väitab . Iopist 36. peatükist loeme ka veel . ja siit esimesest salmist võib kohe jätkata . Elihu ülistab Jumala suurust ja Elihu jätkas ning ütles , olgu sul minuga pisut kannatust , siis ma õpetan sind , sest mul on veel Jumala jaoks sõnu . Mul ka . Ma tahan tuua oma tarkuse kaugemalt ja anda õigus oma loojale , sest mu sõnad pole tõesti mitte valed . Täiuslik teadja on su ees . Elihu paneb julgelt , ütleb , et vaata , mul on ilmutus Jumala käest , ma võin julgelt rääkida . mitte liha ja veri ei ilmuta , nii nagu Peetrusele , et kes on Jumala poeg , Jeesus , sa oled Jumala poeg . ja siis Jeesus kiidab , ütleb , et see on tulnud tegelikult Jumala käest . Viies salm ütleb , vaata , Jumal on vägev , kuid ta ei põlga kedagi . vägev on tema südamejõud , õelat ta ei jäta elama , aga viletsale annab ta õiguse . ta ei pööra oma silmi ära õigete pealt , vaid paneb need koos kuningatega igaveseks istuma aujärjele ja nad ülendatakse . õige tasub olla . Jumal on tõotanud oma sõnas . ja kui nad on pandud ahelasse , vangistatud viletsuse köidikusse , siis ta heidab neil ette nende tegu ja üleastumisi , et nad on olnud ülemeelikud . ja avab nende kõrvad hoiatuseks ning käsib neid taganeda ülekohtust . pane tähele , et Jumal kogu aeg tegelikult tahab rääkida . täna me algasime sellest , et Jumal on elav , tema sõna on elav ja ta tahab oma sõna kaudu asju korda saata , ta tahab , et me kuuleksime , et me paneksime tähele neid hoiatusi . ja kui me siis paneme neid tähele , kui nad siis kuulavad ja teenivad teda , siis nad lõpetavad oma päevad õnnes ja aastad õndsuses . teate , meie Jumala teenimine ei ole asjatu . Malachi raamat lõpeb , et ühel päeval on see selgelt näha , et sellest oli kasu , et me teenisime Jumalat . vahest võib tekkida selline küsimus , et mis kasu on meil , et meie oleme täna jälle Jumala kojas , kiidame , ülistame , palvetame ja teenime sellisel moel Jumalat , mis kasu sellest on ? sellest on väga tegelikult suur kasu . Jumala teenimisest on suur kasu , mida rohkem meie maal teenitaks Jumalat , seda suurem tegelikult oleks õnnistus meie maal . ja sellepärast on see on nii otseselt , kui Vana-testamendi neid kuningaid loed seal , mis seal oli . Kes avab Jumala koja uksed , see toob õnnistuse maale . Kus Jumalat ei teenita , kus häbenetakse , salatakse , seal on õnnetus ja häda . Jumala teenimisest on tegelikult tohutu kasu ja sellepärast on see nii , et nii nagu inimene pööras Jumala poole , siis ta võib lõpetada oma päevad õnnes ja aastad õndsuses . aga kui nad ei kuule , siis nad tormavad oda otsa ja heidavad arutuina hinge . ja südamest jumalatud peavad viha , nad ei hüüa appi , kui nad on vangistatud , silmakirjalikud peavad viha oma südames ja nad ei hüüa appi , kui nad on vangistatud . Nende hing sureb noorelt , nende elu pordumeeste seas . ta päästab viletsa tema viletsuse kaudu , ta avab tema kõrva , kui ta on hädas . ta meelitaks sindki kitsikuse kurgust piiramata avarusse ja su laud oleks täis rasvast rooga . vaata , need on Jumala mõtted . ma meelitaks su kitsikusest välja , et su laud oleks täis rasvast rooga . aga vaata , mis seal oli öeldud sedasi , et kõik ei taha ka püüda , kõik ei taha paluda , kõik ei alandu nagu selleks . tahaks ise hakkama saada . Lase Jumalal meelitada , las ta meelitab avarusse ja las ta teeb seda , nagu ta on tõotanud . aga sa oled täis õelate kohut , kohus ja õigus tabavad sind , hoia , et viha sind liialt ei mõjustaks ja et rohke lunaraha sind ei eksitaks . ja nii me oleme siin selles maailmas , nende erinevate jõudude käes , mis tegelikult meid tirivad ja kisuvad . ühed meelitavad ja teised tegelikult armastuses püüavad meid välja tuua nendest kitsikustest , kus on , teised võib-olla patusesse meelitavad , eks . aga nii ta on . sõnumid võivad olla , Rist Johannes oli ka selline , noh , ütleme , kui tuletame meelde Uuest Testamendist . Tõrrastikute sigitis , kes on neile märku andnud põgeneda selle tulevase viha eest ? no ei olnud väga meeldiv jutlus , et kas sa ei saaks ilusamat kirjakohta leida , millega alustada oma juttu , et no alati me valime mingi ilusa salmi , kui tead tuleme , et kuule ilus . kaardi peal igale poole , Rist Johannes pani pauguga , et mis värk on . ja ütles ära , aga tegelikult ta käis eel ja vaimus ja väes .
ja ta saavutas selle, mida ta saavutama pidi. Teate, mida ta tegi? Ta pööras inimeste südamed Jumala poole. Selle pärast, et inimesed tulid meeleparanduse selle jutluse peale. Erinevad inimesed tulid meeleparandusele. Lihtsad inimesed. Preestrid tulid, igasugust rahvast tulid, lasid ennast ristida meeleparanduse ristimisega, sellepärast, et tarvitas tegelikult seda sõna õigel moel, nii kuidas oli vaja, ja ta tegi seda ja see täitis tegelikult väga, väga hästi. Ja sellepärast oma eesmärki. Ja kallid, nii on, Jumal tegelikult tahab juhtida meid oma vaimu läbi, oma sõna läbi. Kuidas me oleme juhitavad? Ma toon selle näite, see oli siin alles mitte väga ammu. Ütleme siis mitte möödunud pühapäev, vaid ülemöödunud pühapäev, kui oli selline moment minuga, et lihtsalt olime sõidule minemas ja selline puht praktiline asi tuli mulle mõttesse, et panin ühed oma talvesaapad veel autopagasnikusse ja mõtlesin, et nüüd on niimoodi, et hakkame Tallinna poole sõitma ja et eks saapad ka ennem puhtaks ja ma teadsin, et mul siin koguduse juures on hea võimalus, et mul siin üks ari ootab ja et tõmbaksin oma saapad puhtaks ja siis läheksime teele. Ja kaan oma abikaasale ka, et kuule, et niisugune lugu, et no lähme, et ma teen oma saapad puhtaks. No tema ütleb, no nii tühine asi. No kuule, kas seal pool siis saab varja ei ole, kuhu me nüüd sõidame, mis jutt sul see on, et... Ja ta rääkis tegelikult mind üle. Ja need saapad olidki tegelikult nii kuni võrru tagasi seal pagasnikus ja need olid niisama mustad ja puhastamata ja need ei olnud mul vajagi. Aga kui ma tagasi tulin, siis ma sain teada seda, et üks asi oli siin koja juures korrast ära, mille mina olin unustanud lahti. Ja mis asja oli nagu halvasti. Ja pärast ma mõtlesin seda, et asi ei olnud absoluutselt selles mu puhastes saapaninades, vaid selles teises asjas, mida ma pidin nägema. Vahest on meil eeslid kadunud, aga kuningaks saamine seisab ees. Jõuad õige koha peale lihtsalt, lähed jumalamehe juurde, et võib-olla jumalamees teab, kus eeslid on. Et ütle, kus nad on ja saad kuningaks ja sellepärast nii ta on. No me oleme sageli kogenud seda, kui meil on midagi kadunud, hakkame otsima. Me leiame mitmeid teisi kadunud asju. Alati kohe seda ei leia, mida sa otsid, eks, aga sa rõõmustad juba mitme asja juures, oo, näed, see on siin ja see on seal. Ja nii on, et see kadunud asjade otsimine on ka vahest suur õnnistus. Aga Jumala äälele siukene kuulekas olemine on tegelikult väga tähtis. Ja sellepärast on nii, et ja see oli tagantjärgi õppetund. Tänu Jumalale midagi alba ei juhtunud sellel korral. Aga õppetund oli minu jaoks, et peab olema kuulekas. Ma õpetasin siin. Vahepeal nädala sees juba teisipäeva hommiku palves ka, võtsin, et ärme kiusame üksteist. Abikaasadena, õdede vendadena, me vahest teeme teise soove ja asju niimoodi kiiresti maha. Ah, pole vaja, ära mine, ära tee. No mis tarkusega sa alati ütled neid asju? Me vahest lihtsalt ütleme, me teeme niisuguse mõistuse kiire otsuse, et no nii tühine asi pole küll vaja. Aga tegelikult võibolla, kui see on su vaimus, siukene väikene ergutus sees, et käi tee, siis parem tee. Ja sellepärast on see nii, et mina proovisin küll abikaasaga kokku leppida, et praegu on siuke hetk, et mitte midagi otsustamisel ei ole, aga et lepime kokku, et ära igakord vahele sega. Et siis meil võibolla lähevad teed paremini, sest et see ei ole paha pärast segamine. See tuleb lihtsalt nii loomulikult. Ja sellepärast on see nii, mida ka Jumal tahab meid juhtida. Tead, õige jääb elama oma ust. Ja sellepärast me liialt palju toetume teistele, liialt palju me toetume õdedele, vendadele. Meie tugi on Jumal. Ja sellepärast on see nii, et peame usaldama seda, mida tema meile räägib. Ja mõni tee on meil üksinde käia. Me mitte kellegi teise toetust ja abi me ei saa. Ja sellepärast olgu see nii, et kui täna neid asju õpime. Bileam oli vanas testamendis selline mees. Kutsutakse tegelikult teda ju needma. Vaata, milline ülesanne. No meid vast ei ole kutsutud, et kuule, tule. Vast kutsutakse, et tule õnnista. Aga kutsutakse needma. Mul täna läks see niimoodi lahti. Ma mõtlesin, et no tegu oli nagu profetiga ja et nüüd profetid kutsutakse, aga profetid kutsuti, et tule needma. No kiitus Jumalale, Jumal pööras selle asja heaks. Ja Bileam alati õnnistas küll seal. Aga tegelikult vaata, milline teekond tal oli. Ära mine kurja tee peale. Ära mine sinna, kus kutsutakse sinna needma, et mõtled, et äkki mul läheb ka niimoodi, et suu hakkab hoopis õnnistama, et võin proovida küll. Ära proovi, äkki hoopis need. Võibolla ei lähegi nii hästi. Ja nii kui Bileamil läks. No Bileamil ka ei läinud tegelikult hästi. Aga ma lugesin seda lugu nagu sellise huviga, et mida sealt on nagu õppida. Seal on Moabid, Iisrael on tulnud, neid on palju,
Moabi kuningas Balak on mures, et vaatab ai-ai-ai, et mis saab. Ja siis ta on palkamas Bileami, et tule nea mulle see rahvas ära. Ta teadis, et õnnistusel ja needusel on väga suur tulemus. Ja ta sellepärast kutsub nüüd, et seda Bileami, et tule needma. 7. salm siin 4. Mooses 22 ütleb. Siis läksid Moabi vanemad, Midjani vanemad ja neil oli kaasas tõekuulutaja tasu. Vaata, kui ilus tasu oli. Igal asjale võib ilusa nime panna. Tõekuulutuse tasu sulle. Tul needma. Ja nad tulid Bileami juurde, andsid temal edasi Balaki sõnad. Ja ta ütles neile, jääge selleks üks siia, siis ma saadan teiega tagasi sõna, mis issand ütleb mulle. No issanda jutt oli täiesti selge, kuule, seda rahvast ikkagi needa ei tohi. Täiesti selge jutt. Jutt räägitud, saadikud lähevad tagasi. Saadikud saadetakse uuesti. Balak läkitab uuesti vürste ja rohkem. Ja neist auväärsemaid. 15. salm räägib sellest. Ja nad tulid Bileami juurde ning ütlesid temale, nõnda ütleb Balak, Sippori poeg, ära keeldu tulemust mu juurde, sest ma tahan osutada sulle väga suurt au ja ma teen kõik, mida sa minult nõuad. No, Bileam vastab küll, et isegi kui Balak annaks mulle ka kojada ja õbedat ja kulda, ei või ma üle astuda issanda oma jumala käsust, ei väikeses ega suures asjas. Aga jääge ikka selleks üheks siia, et ma veel küsin issanda käest, et mida ma nüüd teen. Tegelikult on niimoodi, jäta meelde, kuidas Jeesus õpetab väga selgelt. Jah, ei. Ja mis on üle selle, on kurjast. Ja kui Jumal on ütelnud väga selgelt ei, no on siis mõtelt minna nüüd natukese aja pärast kohe koputama jälle, et Jumal võib-olla on juba jaa. Kui ta on ei ütelnud, siis Jumal ei on ei. Ja nüüd on niimoodi, et tegelikult mit paneb võib-olla hämmastama. Et Jumal selle ööl tuleb Bileami juurde, ja ütleb talle, kui need mehed on tulnud siin kutsuma, siis võta kätte ja mine koos nendega, aga tee ainult, mis ma sulle ütlen. Ja just kui ongi nagu luba käes. Ja ta läheb. Edasi me näeme sedasi, et ingel on tee peal, kes tahab Bileami ära tappa. Eesel on seal põiklemas, vahepeal teelt kõrvale ja vahepeal vastu seina ja vahepeal laseb üldse maha ja ja Bileam aga lööb juba 3 korda ja ütleb, et kuule, oled ikka mul eesel praegusel hetkel, mis sa nii teed? Ja oma vahel räägivad ka veel, eks? Aga tegelikult oli tal ees hukutav tee. Ja ta ei näinud seda, et ta on teinud tegelikult hukutava tee peale. Ja sellepärast kallid, mis tee peal me oleme? Võib-olla sa oled mõnest eist läinud üle. Oled nõudnud, et Jumal, ma ei lepi sinu eiga. Ma ei lepi su eiga, ma lähen edasi. Ja saab minna ka edasi. Ja GPS hakkab uusi juhised andma. Ega see ka veel vaid päris ei jää. Sa oled läinud eist üle ja hakkad uusi hääli kuulma. Paremale vasakule. Vahest alguses küll öeldakse pööra ümber ja paranda meelt, aga tavaliselt lähed juba nii kaugele, kus hakatakse jälle uuesti juhatama, et kuidas tee läheb. Ja nii on tegelikult Bileamiga sama lugu. Ta läheb ja ta on tegelikult uues olukorras. Ta on väga keerukates olukordades seal, kui ta seal peab tegelikult, noh, ütleme, neid needmisi hakkama korraldama, kus ta küll õnnistab. No, meeletu vahev. Need altarid, mida ehitatakse mitu korda, need ärjavärsid, kõik need tapaloomad, küll veetakse mäe otsa, küll öeldakse, et vaatame siit poolt. No, kui siit poolt ei saa nagu, no, lähme vaatame seda rahvast teisest poolt natukese. Näitame nüüd siit. Iga nurga pealt vaadata, et võib-olla muudad meelt ja võib-olla midagi näad. No, lõpude lõpuks on niimoodi, et kogu aeg tuleb õnnistus, no, see Balak vihastab üldse selle asja peale, et ma kutsusin sind. See on juba 20:40, Balaki vihas ütles põlema Bileami vastu ja lõi oma käed kokku ja Balak ütles Bileamile, ma kutsusin sind needma mu vaenlasi ja vaata, sa oled neid 3 korda õnnistanud. Mine nüüd, põgene koju. Ja noh, ta peabki minema, ta lähebki ära, 25 salm siin selles 24. ütlebki, ta võttis kätte, asus teele ja läks koju tagasi ja Balak läks oma teed. Ja kui me vana testamenti loeme, siis tegelikult jääb selline tunne, et noh, et ta oskas kuidagi väga puhtalt sellest olukorrast välja tulla, et ikkagi läks niimoodi, et ta ikkagi nagu rääkis, nagu mida Jumal rääkis, et ei ta ei neednud, aga ta tegelikult oli kogu aeg nagu seal kohal. Aga need päevad, ta on nende ülalpedamisel, ta on nende söögil, ta on nende joogil, ta on nende suur auvärt külaline, ta on tegelikult ikka võtmas seda, mida võtta sealt saab.
ja nad on suures lootuses , et paneme siit nurga pealt sinule ja teise nurga pealt asja ette . Ja tegelikult ta tegelikult nautis seda . Neid hotelle , neid restorane , kõike seda , mida talle seal pakuti , ta tegelikult sai seda kõike nautida . Terve selle aja . Ja siis ühel päeval oli noh , muidugi piir käes ka minema , tead . Et sust ikka päris asja ei olnud ja mine ära . Joosa raamat räägib , ütleb meile sellest , et tegelikult on niimoodi , et Iisrael ka tapab tegelikult Bileami. Ja siin on mul kuskile, et jah, see on Joosa 13.22, olen välja printinud selle salmi. Ka Bileam, Peori poeg, ennustaja tapsid Iisrael lapsed mõõgaga, lisaks teistele maha lööduile. Joosa 13. peatükk räägib sellest, et ta suri. Ja sellisel moel. Aga Uus Testament tegelikult toob meile valgust üldse veel natukese selles Bileami loos. Ja mõned kohad, näiteks 2. Peetruse 2.15. Ja Peetrus kirjutab nii, ütleb, nad on loobunud otse teest ja eksinud ära, järgides teed, mida läks Peori poeg Bileam, kes armastas ülekohtu palka. Tuuakse välja sedasi, et vaata see südame meelsus oli. Selle pärast ta läks, selle pärast ta selle esimese ei peale, ta ütles ikkagi veel, et aga no räägime ikka veel, mõtleme veel, kuidas need asjad on. Ja et ta armastas seda ülekohtu palka. Jumala sõna on meie südame meelsuse ja mõtete indaja. Juuda kiri, 11 salm ütleb, häda neile, kes on läinud Kaini teed. Vaata, kui mitmed sellised näited on, mis siin on Juuda kiri 11 salm ütleb. Esiteks Kaini tee, andunud tasu eest Bileami eksitusele. Antunud tasu eest Bileami eksitusele. Et siin tuuaks juba näiteks, et on neid teisi ka, kes tasu eest lähevad ja teevad valesid asju. Ning on Koorahi kombel vastuhakkamise läbi hukkunud. Nii et kolm sellist väga kurba näidet vanast testamendist, mida see Juuda 11. salm ütleb. Aga ilmutuse raamatu 2.14 on öeldud seda, kuid mul on pisut sinu vastu, sinu juures on neid, kes peavad kinni Bileami õpetusest, kes õpetas paalakit panema Iisraeli laste ette püünis paela, sööma ebajumalate ohvreid ning hoorama. Vanast testamentist me seda välja ei loe. Seal on küll niimoodi, et järgmine peatükk hakkab niimoodi, kui Bileam on ära läinud. Siis tegelikult on nii, et moabeditütred on kohal, meelitamas oma jumalatega ja ise endaga ja tegelikult Iisrael saadakse hoorama. Aga issand ütleb välja oma kirjas, et tegelikult oli Bileam see, kes õpetas paalakit. Ma küll needa ei saa. Aga tead, ma sulle vaikselt võin ütelda. Tee seda. Ma nüüd lähen minema. Aga, noh, sa tead ju, kuidas asja teha. Ja sellepärast Jumala sõna tegelikult avab kõik need asjad ära. Me südame meelsused mõtted asjad. Ja sellepärast on see niimoodi, et kiitus Jumalale, et me täna võime olla selle sõna ees. Mis seal Hebreerbre kirja ütles, et selle sõna ees me oleme alasti. Ja sellepärast on see niimoodi, et olgu see nii, et igasugused motiivid, mis on iganes natukene meelitab kuidagi mingit kasu saama kuskilt valesti. Seda ei ole vaja. See tuleb avalikuks. See ei ole, noh, ütleme, Jumala ees niguni peidetud ja sellega me püsima jääda ei saa. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime tegelikult võtta seda teravat sõna võtta enda ette. See teeb meid valmis tegelikult taeva jaoks. Sest taevas on tegelikult lõpuks need toredad inimesed, kes lasid sellel sõnal kõik selle hea töö ära teha ja nad on nii meeldivad inimesed. Me taevas ei sattu mitte ühegi ebameeldiva inimesed kokku. Amin. Tõuseme, oleme palves. Ja saame täname sind, et sinu sõna on elav ja terav. Ja me täname sind, Jumal, et me oleme võinud täna seda võtta. Aga isa, ma usun seda, et me oleme kogenud, et selles on olnud, Jumal, sinu armastus, kui sa oled täna ka seda rääkinud. Jumal, sa ei mõista meid hukka, aga sa tahad, et me hindaksime ennast, et me teeksime puhtaks ja korda need paigad ja pimedad nurgad, mis ei ole võib-olla korras me elus. Ja Jumal, me täname sind, et sa armastusega ja pika meelega oled meid valmistama, siis sa kiituse tänu sulle. Ja me täname sind, Jumal, et me võime paluda, et
see sõna , mis sa oled täna välja läkitanud , et see kannaks meie juures head vilja . Isamaa , ma palun seda , et hoiatavaid sõnumeid oskaksime vastu võtta , et oskaksime häid sõnumeid vastu võtta . Jumal , et me oskaksime kõike , oskaksime meelt parandada , oskaksime korrigeerida , oskaksime teha õigeid asju , oskaksime väga heast kinni pidada ja kurjale vastu seista . Isamaa , me tahame praegu seda lihtsalt paluda , et aita meid oma püha vaimu läbi igal päeval ja juhi meid . me palume seda Jeesuse nimel . Amen. Palun istuge.